Аға капитан көмекшісі тыңдап тұр. Мен тыңда, осы тексеруді ұйымдастыр. Және жұмысты аяқтағаннан кейін маған хабарла. Жақсы. Қауіпсіздік техника бөлімі, байланысқа шық. Сіздер қайдасыздар? Менің жұмыс жасауға берілетін рұқсатыма қол қою керек. Сәлем, Джо. Жақсы, бауырым. Лаудан қорғану үшін міндетті түрде сақтандыру белдігін қолдан. Иә, әрине, қолданам. Сәлем, жігіттер, жоғарыда әлдіруге арналған көздері бар, оларды тазалау керек. Аяқтаған соң маған дереу айтыңдар. Жақсы ма? Әй, бұл жерде кран жұмыс жасап жатыр. Жұмысты бастамастан бұрын тексеру ұйымдастыру қажет. Сонымен қатар кранның жұмысымен көздерді тазалауды ұйымдастыру қажет. Бұл тапсырманы Фабиан орындайды және Джузеппе міндетті түрде көмектесуге. Аяқталғаннан кейін маған хабарлаңыз. Жақсы ма? Осылай жасаймыз. Мен кеңсеме барып жұмыс жасау қауіпсіздігіне талдау жасап, жұмыс жасауға рұқсат құжаттарды дайындаймын. Барлығы дайын болғаннан кейін сізге айтамын. Мен жұмыс жасау қауіпсіздігіне талдау жасап, құжатты дайындадым. Және сендермен әрбір пунктті талқылағым келеді. Барлықтарыңыз барлық нәрсені түсінгендеріңізге сенімді болғым келеді. Барлығы дайын болғанда, маған айтыңыз. Жақсы. Касимиро, менің кеңсеме келе аласың ба? Біз тапсырманы жоспарлауымыз қажет. Бұл жұмыс жасауға рұқсат. Қауіпсіздік техникасы инженеріне бар. Және оны дайында. Рахмет, кездескенше. Фабиано, біз әлдіруге арналған көздерді тазалап болдық.